Isiginnaarluarisi Unnugiaq aallakaatitassiaq aliikkutaasoq aallartipparput. Maani uagut pulaartoqartarumaarpugut, aamma nipilersortartugut pulaartoqartarumaarput. Maani aliikkusersuinertaa uagut isumagiumaarparput, kisianni pingaaruteqarpoq aamma ilissi isiginnaartut peqataanissarsi. Takuuk. Aallartivinnginnitsinni isiginnaartut tamassi unammillilaarlissi. Uanga ilissinnut unammillerlunga. 5400-nik likerneqarnikuuvoq Facebookerput Unnugiaq KNR. Unnuup ingerlanerani 5500 qaangerneqarsimanngippata, 6000 anguneqarsimanngippata, ajugaassaanga. Tassami uanga 5500-nut, taava 6000 angusimagussigit ilissi isiginnaartut ajugaajumaarpusi. Siullermilli tallimanngormat karsi bingoratta aningaasat eqqorneqanngitsoortut tassaapput 4500 kroner. Taakkulu ullumikkut pinnanneqartussaapput. Upernaviup eqqaaninngaanneersumik eqquisoqarnikuuvoq. Ole Svendsen, Upernavik Kujalleq. Ole Svendsen, Upernavik Kujallermioq, pilluaqquarput 4500 kronit sapaatip akunnerata tulliani ingerlanerani ilinnut tunniunneqarumaarput. Yes. Taava. Siullermik una nassuiaatigeqqaalaassavara, tassa karsi bingomut una atortorput. Illoqarfiit tamarmik tamarmik nunatsinniittut uaniipput. Taava kingullermik oqaatiginngitsoorakku Tasiilaq aammalu Upernavik pereernikuupput. Taakkua tallimanngorneri marluk peqataassanngillat, tassa Upernavimmut Tasiilamullu peqqikkaluarutta periarfissaqanngikkallarput. Taava aamma sumunngarfissarput illoqarfik najugaqassaatit imaanngitsoq assersuutigalugu Upernavimmiikkavit, Upernavimmiuugavit Sisimiut massakkut najugaqarlutit imaluunniit Nuummi taava peqataasinnaanngilatit. Tassa Upernavimmi nunaqarfinni najugallit peqataasinnaallutik. Kisianni massakkut Upernavimmiut pereermata allanik kaavisitsissaanga, piareerpisi? Illoqarfimmita nunaqarfiillu sorliit unnuk manna karsi bingomut peqataassappat? Naartuulaarsimagunarpara. Oj, sunaana. Yes. Ittoqqortoormiut nunaqarfiilu. Tassuugunnguaq Facebookimi Karsi Bingop assitaa ilissaarput. Ittoqqortoormiut najugallit massakkut piffissami uaneqqissaaq nunaqarfiinilu. Ittoqqortoormiut nunaqarfiini najugallit massakkoqqissaaq. Uani taamaallaat peqataasinnaapput. Unnuk bingo aallartippat, Facebookimi allaqattaarneq unnuk bingomut naammassissaaq. Uanga illillu kukkusinnaavugut. Uanga aamma paatsuunganartuliortoorsimavugut, tassa imaappoq. Tassa uani Facebookimi massakkut peqataarusuttut Ittoqqortoormiuninngaanneersut nunaqarfiineertullu peqataassapput taava. Sineriammiut massakkut isiginnaartut sumiikkaluartusiluunniit uani, tassa illoqarfiit nunaqarfiit sumiikkaluartusiluunniit 17-imut, 4000, 5000, 4000, 6000, 10.000-imut peqataasinnaavusi. Kikkulluunniit. Aamma Ittoqqortoormiuninngaanneersut tassunga peqataasinnaapput. Tassa 17-imut SMS-erneq unnuup ingerlanerani ingerlanneqassaaq. Unnu et, unnu to, unnu tre. Kisianni tulleriissaattarpagut. Unnu et siulliussaaq. Uani TV-mi oqartoqarpat unittoq, taava unnu to aallartissaaq. Kikkulluunniit peqataasinnaapput. Taava aamma unnu tre-mut. Okay. Taava maanna tassunga ilitsersuutinnguaq SMS-imut 17-imut unnu et-imut to-mut tre-mullu nalorniguit ilitsersuutinnguaq takutissavarput. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu en, unnu to, imaluunniit unnu tre nassiullugulu 17-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu en. Yes, kikkulluunniit unnu et-imut massakkut SMS-eqattaarsinnaavusi. Tusass Pluseqaruit, tusassitaa imaqarnissaa eqqaamajumaarpat. Hansi uku ukiut 25 matuma siorna nipilersornikkut eqqarsaatigalugu qanoq taamani kingumut qiviassagutta sumut killippit imaluunniit qanoq inuuit ukiut 25 matuma siorna? Eqqaamarpianngilaq kisianni eqqaamaannarpara maani nipilersortartut akornanni peqataangaatsialereersimavunga. Peqataangaatsialereerpunga, simavunga, pugut, voq. Ja. Eqqarsukkut allallu maani nipilersortartut peqatigiillattaartarlugit. Friskiunermi inuusukaarsuullutit. Yes. Qasunik ajorallarat. Yes. Erinnani pigititaqartarpugut. Uanga illillu arlaannik erinnani assersuuteqassaanga. Asanaqigavit uanga Hansikkumut pigitippara. Asanaqigama. Asanaqigavit. Qujan. Illit arlaannik erinnani taamatut pigititaqartarpit nammineq sanaannik imaluunniit allat sanaavinik soorlu inunnut illit isumaqartitannut? Imatut kisianni soorlu aamma tamakkua pigititsisut soorunami ataqqisarpagut ila aamma nammineq tunngatitaminnut oqariartuuteqartarami assigiinngitsorpassuarnik aamma allanit atorneqarsinnaavoq soorlu illit taanna asanaqigavit uani pigitikkit taama uanga ilinnut asanaqigavit pigitikkusuppara. Asanaqigama. Asanaqigavit. Yes. Taakkua pulaartussatta ilaat aamma oqaatsitsinnut pingaartitsisupput. Illit oqaatsivut qanoq pingaartitsigivit? Pingaartittorujussuuakka oqaatsitta siuaartortuarnissaat uninnatik, ingerlaartuarnissaat ineriartortuarlutik pingaarpoq. Aamma eqqaamasariaqartarpoq ilaannikkut oqariartaatsit assigiinngitsut paarisassagut, sianigisassagut, eriagisassagut aamma piusussaapput. Tamakku assigiinngitsut tamaasa ingerlaqatigiissillugu pigutta ernumananngilagut aamma atuakkiortoqarluta, erinniortoqarluta, taalliortoqaratta allatigullu oqaatsitsinnut pikkorissunut ulikkaarluta suli ernumananngeqaaq siunissami oqaatsit tunngavigut sumiissanersut. Yes. Atagu pulaartussagut ilisariteriartigit. Pulaartussagut tassaapput Johannes Sigurdsen, nipilersortartoq 25-nik ukiulik Ikerasammiu. Johannesi maanna ilinniartitsisuulluni Nuummi najugaqarpoq. Konditorumatuujuvoq Liverpooliullunilu. Maannalu saqqummersitsinissaq siunertaralugu nipilersoqatigisartagassaminik katerseqqammerpoq. René Brandt Løvstrøm 21-nik ukioqarpoq aamma nipilersortartuulluni. Iliimmarfimmi oqalutsitut ilinniartuuvoq. René nammineq erinniorlunilu taalliortarpoq nipilersuutillu tamaasa atorsinnaallugit. Arsarnerli soqutiginngilluinnarpaa. Pulaartugut tikilluaqquinnartigit Johannes Sigurdsen aamma René Brandt Løvstrøm. Tikilluaritsi. Qujanarsuaq. Siullermik maani ilisariteqqaalaarutsigit tassa nipilersortartuususi oqarpugut, imatut immaqa ilisarisimaneqaleraluttuinnartusi taamatut oqarsinnaavugut. René, imminut ilisaritissaguit kinaavit? Ja, uanga Renémik ateqarpunga. Maani Nuummi 1996-imi inunngortuuvunga. Maannakkullu Iliimmarfimmi semesteri aappassaa ingerlallunga. Tamaanimiorujussuuvunga sivittakajaamik. Illimmi Johannes Sigurdsen? Uangattaaq maani Nuummi massakkut najugaqarpunga. Kisianni Ikerasammiuuvunga Uummannap eqqaani. 25-nik ukioqarpunga. Nipilersornerlu soqutigalugu. Ulluinnarni sulerivit? Ulluinnarni ilinniartitsisuuvunga, marlunnik suliffeqarpunga. Nuussuup Atuarfiani specialklassini immikkut pisariaqartitsisunut atuartitsisarpunga. Saniatigullu musikskolemi guitarimik taavalu erinarsortitsinermik suliaqarlunga. Nipilersoqqaaravit? Imaluunniit nipilersoqqaarneri taanna qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Angajora Louis Qeqartoq. Quliliisussaallunga april 14-ianni. Ilaquttagut Saattuni Uummannami tikeraarnikkut soorunalimi aamma kammalaatigut ilisarisimasugut najuuttut. Kalattuumik appeqqaarpunga. Tassani qitsatingaatsiarput. Killissakka qaangertorujuuakka tassani appeqqaarama. Suna atorlugu eqqaamaviuk? Kalattooq. Atia naluara kisianni. Kalattuujuvoq. Aap. Ja, immaqa Saqisaaq. Taava ima qanoq misigivit? Taassuma kingorna appisimaareeravit susoqarpa? Appisimaareerama pattaatsinninni tanngannerlullunga anivunga katersortarfimmi. Taava tassani ataatagigaluama tammeqqani malippaanga tulluusimaarluni tanngalluni taamani sassarsinnaagama. Taava tassanngaanniit suli takutitserusunnera annertusiartuinnarnikuuvoq. René, illimmi aallartinnerit qanoq eqqaamaviuk, qangaava? Imannak ullulersinnaanngilara. Aap. Kisianni soorlu arriitsuaqqamik takkukkiartuaarnikuuvoq. Imaattoq erinnat tulliornertaqanngitsut nammineq tullioriasaartalernikuullugit, anaanama aperinikuullunga qanoruna tulliortalernikuugit, qanoruna ilikkaravit. Taava oqarsinnaananga qanoq ilikkarneq tusaaginnartarlugu. Aap. Taava tassanngaanniit ineriartorujoornikuuvoq aamma. Ukua angutit inuusuttoqatikkaangutitsiarsuit assiteqatiginikuuakka, qunguttarittorujussuulluta asseqarpugut. Facebookitsinni unnugiami Johannesi aammalu Rene aperisinnaavasi, unnuup ingerlanerani taakkua apeqqutisi inuttaanut ukununnga ilai anngukkumaarpagut. Johannes, siullermik inuk, tassami tamatta inuk annerusumik minnerusumilluunniit asasaqartarpugut. Aap. Kinaana Avvakasik? Avvakasik tassa nuunuutiga ernera. Nanoq. Taamani aqaateqartippara. Aap. Aamma uanga nammineq aqaateqartaruttorama. Meerartaarama aamma nammineq takkutiinnarnikuuvoq. Ja. Taaguuserlugu. Aap. Uani tamassi soorlu ippassaani KNR TV-kkut pingasunngornermi unnukkut isiginnaartut Rene ilisarissavaat, tassa Cafétuami nipilersortutit aallakaatinneqarpoq. Ja. Aamma illit maani nivissakkunni una kingulleq kulturnatsimi nivissakkortuni ilisarineqarsimassaatit. Aamma nipilersortartuni allanut peqataasareeravit. Ima, una unnummut atugassat Avva. Ima arlaatigut ilisaritilaarsinnaavat? Tassa taanna, ima, taamaniuna Sisimiuni Avannaata Qimussersuani anguniutoqartussaq. Eqqarsarama neriuuteqarlunga nipilersorusussinnaallunga unnukkorsiornermi, unnussiuaarnermi. Taava eqqarsarlunga qimussertartut sungisaasalu nuannariumaaraat. Kisianni nipilersunngitsooriarama taallartaa allanngortilaarlugu erninnut saatsiinnarnikuuara. Kisianni aamma qimussertartut nuannaarutigerusukkunikku takannersoq. Rene, ippassaaniikkunni isiginnaaratta erinnat ilisarnartorujussuuvoq. Aamma Facebookimi misissuilaarlunga ilaatigut imaattoqarpoq, ima qisuariartoqarpoq, silamiut imaallaat qaqugumulluunniit generation tullinnguuttut pigisinnaavagut. Tassa ataatagivat Martin Løvstrøm. Suu. Erinaa assigisorujussuullugulu. Tassa inuit oqaluttarput taamannak assingutip. Kisianni soorunami aamma oqartarput soorluuna allami akusaq. Soorlu immaqa oqartarput, anaanarninngaanniit immaqa imannak akulerutigisallutik. Assingulaarluni kisianni allaanerulaarluni qanoq nassuiagassaasagaluarnerpa. Uani tassuugunnguaq erinaa atugassat anaana eqqaariarakku, ja, anaanagigaluanut tunngatippat. Ja, suu, anaanagigaluanut tunngatippat. Ima taannalu erinaa takkunnikuulluni nuanninngitsumik takorluuillunga sananikuuara kisianni nuannertunngortillunga. Soorunami aamma maqaasisunnguugakku tassunga tunngatikkaluarlugu. Tassa taanna anaanaga eqqarsaatigalugu sanavara. Kisianni inunnut tamanut tunniussassaq tassami. Ja. Taanna ujartortarpara erinnioraangama. Qanigisatsinnik. Suu. Annaasaqaraangatta annernartuaannarpoq. Kisianni aamma imaanngitsoq inuunerput naallugu aliasuutigissagipput. Soorunami ulloqartassaagut aliasulluta. Kisianni aamma illit nuannersunngortitsineq taanna pingaartippat. Ilaana. Qanoq soorlu qaangerneqarsinnaava, ima siunnersuilaarsinnaavutit arlaatigut. Tassami ima illit misigisimasannik. Inummiit inummut allaanerujuaannartussaavoq. Tamatta qanormaa suliarinnittariaqartut ilutsinni suliarisassagut allaanerujuaannarput inummiit inummut. Taava naluara qanoq ilillunga qaangeriartornikuunerlugu. Tassanngaannariasaarneq inuusoqigama. Annaagakku. Aleqaga ilagiuaannartarpara. Aleqaga tassa tapersersortigaara. Kivitseqatigiittarpugut, oqaloqatigerujoortarpugut. Qiaqatigiittarpugut, illaqatigiittarpugut. Tassa tamaviisa atugaraangat. Tassa Aleqaga nukittorsaatiginersaavara. Johannes, immaqa ilinnut ikaarsaariarutta taamatut misigissutsit atorlugit soorlu erinanngortitsisinnaaneq imaluunniit taallanngortitsisinnaaneq qanoq pingaaruteqartigisarpa soorlu taamatut ilissitut piginnaaneqarluni? Uannut alloriariaasiuvoq. Taamani misigissutsinik takutitseriaasi tusarnaartitsineq. Misigissutsinik tutsitsineq, inissiiniarneq, ingerlaqqikkusunneq, alloriarusunneq, iperaarusunneq. Taakku ilisarnartorujuupput. Suu. Rene oqaatigisai. Nammineq uanga aamma ataataga qimagunnikuuvoq Fapninermik akioqarlunga. Taamani sakkortunikuuvoq aamma. Kisianni immaqa Renelu taanna assigiissutigilaarparput. Ai. Kisianni maannakkut ajunngilagut. Suu. Ja. Ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Tassa neriuppunga aamma arlaatigut tassa tamatta ajunngilaannaasaarnikuuvoq kisianni inuuneq ingerlaqqittarpoq ilaa. Taamaappoq. Taamaammat aamma oqaatsitsinni pingaartitsivusi marluullusi assigiiffeqarpusi aamma taamatut. Suu. Nipilersortarneq. Suu. Oqaatsillu. Illit Rene, massakkut ilinniarputit oqalutsitut. Oqalutsitut, ja, suu. Qanga oqaatsigut taamatut sammissallugit soqutiginnilerpit? Imaattoq taamani perorsagaakka taamani. Imaattoq soorlu arlaannik kukkugaangatta anaanatta sakkortulaamik, nej, imanna oqartassuutit. Imannaguna oqaatigisassaasoq. Taava tassanngaanniit aamma ineriartorujoornikuuvoq. Nammineerluta aamma atortaratsigit, ilaa oqaatsit atortuaannarput, ullut tamaviisa atortarpagut. Taava imminut soqutigisakka aallaavigalugit ineriartorterujoornikuuvunga. Ikerasamminngaanneerputit Juaansi. Aamma Ikerasammiut oqaatsitsinnik ilisarnaatigivaa pingaartitsisullutik. Taamaappoq, ilumoorpoq. Uagut nunaqarfeerannguatsinni inukittunnguit ataqatigiittorujuuvugut aamma oqaatsitigut. Ilumoorpoq soorlu oqaatsinik piujuartitsinissaq aamma eqqortumik atuinissaq. Taamaammat immaqa allaminngaanneersuulluni maluginiarnertassooq uagut naqqeerusussuserput. Kisianni pigereerparput. Isumaqanngilaq ajortumik isumaqarfigigakkit naqqikkit. Ja. Kisianni erligalugit, ilaa. Ilinniartitsisut sulilinnik tamanna qanoq arlaatigut atortarpiuk? Nassuiaatissanik assigiinngitsunik soorunalimi eqqarsartarpunga aamma kalaallisoortitsisarpunga, kalaallisoortitsisunngornikuuvunga 2016-imi. Tassanngaanniit aallaaveqarami ila Ikerasammi qanoq avatangiisit innera taavalu ilinniartitsisunngorninni taanna tunngaviliisuuvoq. Taavalu oqaatsinik eqqortuineq atuinissaq soorlu assersuutigalugu sumiiffiit. Suunngikkaluartulluunniit tusarniagisarpakka soorlu assersuutigalugu Ikerasak, ataasersiutaavoq Ikerasak. Kisianni oqartoqaraangat Ikerasanni soorlu qamaniittut qaajarartarput. Soorlu naqqerusunnartarpoq Ikerasammi, Ikerasak, pineqarpoq. Oqarneq ajorpugut Danmarkini, ila, immaqaluunniit Nuunni. Kalaallit Nunaammi. Suu, René aamma pingaartippat illit oqaatsitta ineriartornissaa. Ja, suu, uanga inoqartarpoq ila soorlu erliginnerujussuartut oqaatsit nikissanngillat. Uanga oqaatsigut uumasutut isigigakkit. Ineriartortuaannarput, allanngoriartortuaannarput. Allatut ajornaqaaq, oqaatsit taamaapput, uumassuseqarput. Taava ukiut soorlu 100 qaangiuppata imaassinnaavoq uagut paasiunnanngikkigut inuit oqalukkaangata. Allanngoriartortuaannaavipput. Taamaammat aamma ilissi arlaatigut ataqqigassigit ilinniartitsisuutit aamma illit nutserisuunngorniartullutit. Oqaloqatigiissutigisagut nangeqqilaarumaarpagut unnuup ingerlanerani. Massakkut erinigisara uanga, tassa René Frantz Lystrøm aamma Johannes Sigurdsen, guitarimik erinarsorfigigaatigut, tusassagatsigu. Siullermik René, takanna. Tassa. Takorluukkanniarsariputit, malugisinnaassusivakkit eqqaanni. Qungujulallutit saallunga, kisiannili seqorneq nerinnanni. Nukissalinneq tusakkortulersarput, tujorminermi qaminneqalersarput. Misigisassat ikinngitsut taakkupput, assoorlunimi qaangigassapput. Seqornerninniarsariputit, malugisinnaassusivakkit eqqaanni. Pilluarlutit asallunga, kisiannili takorluuininnanni. Nukissalinneq tusakkortulersarput, tujorminermi qaminneqalersarput. Misigisassat ikinngitsut taakkupput, assoorlunimi qaangigassapput. Oh, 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 oh. Takorluukkanniarsariputit, kisiannili seqorneq nerinnanni. Kisiannili seqorneq nerinnanni. Yes. René Brandt Løvstrøm tusarnaarparput nammineq taalliaralugulu erinniaa atormagu anaanaminik tunngatitaa. Maanna Johannes Sigurdsen, Juansi, Siku, taamatut qanoq taaguuteqarnerpoq, tusassavarput. Tassa aamma taanna pigititaminut, tassa ernimminut aqaasiaa tusassagatsigu. Avva maanna takusinnaavarput maanna scenitsinnukartoq. Johannes Sigurdsen atussavaa Avva. Qimoriarsaneq ilaatigut pakatsinartaqaaq. Imaanngilarli ullulukkuit qinngasaassagikkit. Inuunera naatinnagu pakkutaassavagit. Avva taava qimmagit. Nuannisalaarniarit. Avva taava qimmagit. Avva taava qimmagit. Nuannisalaarniarit. Avva taava qimmagit. Qimoriarsaneq ilaatigut ajornanngittaqaaq. Imaanngilarli ullugikkuit nukatsilaassagikkit. Inuunera naatinnagu inerisaassavagit. Avva taava qimmagit. Nuannisalaarniarit. Avva taava qimmagit. Avva taava qimmagit. Nuannisalaarniarit. Avva taava qimmagit. Taava qimmagit. Taava qimmagit. Yes, anguternillu Johannes Sigurdsen tusarnaaqqammerparput, taassuma atormagu Avva. Tassa inuusuttut marluk, Renelu Johansilu, maani pulaartorivagut. Apeqqutissaqarfigigukkit assilinikuuvugut Facebookitsinni Unnuiaq, tassunga apeqquteqarfigisinnaavatit. Aamma unnuk manna aallartikkatta unammillerpassi isiginnaartusi. Unnuiaq ugguuna takusinnaavarsi, immaqa ugguuna nuisinnaarutsigu. Unnuiami ateqarpoq una. Taava Facebookimi siderput ima qanormaa malinnaaffigisinnaavarsi. Neriuppunga, takuuk aajuna. Taamatut ateqarpoq. Neriuppunga amerlalaartut unnuk manna aamma nuannaralugu malinnaaffigilerumaaraat. Nipilersortartunik, nipilersortallammannillu maani peqateqartarpugut, taakkulu aamma pulaartoqartarput. Aluu, Kali. Haluu. Hej. Sooruna Kalimik ateqarpit? Tassa anaanama. Kali, Kalimik taama ativeqarpit? Anaanama taama taarusussimagami. Aa, Kali. Kali, saqqummersiteqarputit marlunnik, taama oqarluni. Siulleq qangaana saqqummersikkit? Siulleq 2001-imi saqqummeqqaarnikuuvoq Soorlu Pavinersuaq. Taava tullia 2013-imi. Taanna saqqummerpoq. Taanna aamma tusaqqoornartoq erinaareersoq, Naluara-kikkut eriniarsimaneraat taalliarnikuusimavaat kalaallisuunngorlugu. Taanna qanoruna pilersimasoq? Taanna tassa taalliornermi sammititsisoqartoq taava taanna erinaq Lion Sleeps Tonight. Taava aamma Bamses Vennerikkut aamma atornikuugaat, Vemma. Aa. Taava taanna erinaq aallaavigalugu taalliornikuuvugut tassami saqqummiussassatsinnik. Taavalu taanna nuannareriaratsigu aamma nipilersornitsinni atortalersimallutigu. Taava saqqummersitassamut aamma ilaariataarluni taamaalilluni. Qanormi siunissami Kali saqqummersitseqqissamaarpa? Tassami apeqqutaavoq aamma imatut tuaviunngilanga uanga. Ima filmiliussaammat tulliani ima Johnny Cash inuunera kalaallisut filmiliarsakka inuttaarusussaagaluarpit? Ilaana. Suupilerpoq assigusilaarikkit. Ja, sunaana atorniarit massakkut? Ilinnut tunniussara. Qujanaq. Misigaagut ullut kusanartut, ukiullu qaangiuttut puigunaatsoqaqisut, tamaviisa qamani pigisaraagut, siunissamilu-mi pigalugit. Tusaajuk ilinnut tunniussarami taallumi piumasara. Takukkillu tallimasiarneri ilinnut tassa tunniunnera. Isigaagut naasut kusanartut, assigiinngeqisut aamma qalipaatigeqisut, malugaagut uummatit qasuilersut, perusutaminnik tunisikkami. Inuuneq nuanneqarpigalutimmi aammalu qimakkusunnatik. Neriullu utertuartara ilunni tassalu saninni ittutit. Usorakka allat pilluartut, maanimi ilunni illit amigaatigivagit, asaqakkit sulilu maqaaseqakkit, uummatinnimi initoqigavit. Tusaajuk ilinnut tunniussarami taallumi piumasara. Tigujullu ilinnut tunniussara inuunera inuunivilila. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Ja, Kalipajuk. Siullermik unnuup ingerlanerani tassa eqquiniaasitsigatta aningaasinik eqqorneqarsinnaasunik unnuitsimi makitaasoq tassaavoq Naasunnguaq Peter Thomassen, ila Nuumminngaanneersoq, kukkunngilanga. Naasunnguaq Peter Thomassen. Petersen Thomassen, aat. Naasunnguaq Petersen Thomassen, yes, Nuumminngaanneersoq. Isiginnaarluaannarit aallakaatitaq naajartulernerani qanoq aningaasanerlutit Paasiumarakku. Yes. Nipilersorneq eqqartuungaatsiarigassiuk Kali, timersorneq aamma ilinnut arsarneq qanoq isumaqarpa? Arsarneq tassa ulluinnaasorujussuuvoq massakkut uannut. Isaasalerlugu, ernikka arsartartuupput uangalu nammineq aamma arsartartuullunga. Tassami sunngiffimmi sammisaralugu, imatut aliikkutaralugu, pimooruterujussuanngikkaluarlugu. Nuannarigakku. Taava taamatut soorlu sungiusaanermi qanoq pingaaruteqartigisarpa soorlu una ataatsimoorluni timersuutaammat? Tassa isumaqarpunga pingaaruteqartoq meeqqat ila sammineqarnissaat sungiusaasoqarlutik imaluunniit qanoq tassami tungiorneqarlutillu pineqarnissaat arsarnermi aamma ilikkagassaqarami. Imaaginnannginnami arsamaalersoriarlugu isimmerujussuarlugu målernissaq. Kisianni aamma teknikki allallu, iligiinnermi suleqatigiinneri allallu ilikkagassaasarami tamakkua. Taamaattumik nukittorsarneri soorunami aamma allallu. Isumaqarpunga tassami nuannisarnissaq pingaaruteqarpoq, ja, kisianni aamma ilikkagassartaqarpoq. Ja. Uunga ingerlaqqeriartoqini ilisaritikkatsigu oqarpugut arsarneq soqutigivallaanngikkit. Ilaa. Taava ingerlaqqissaagut Johannesimut. Johannes, ilisaravigit Kali oqaasii? Ilaa, arsarnertunngilaq. Ilisarnartorujuupput. Oqartoqartarpoq arsarneq ernanngitsuaraasoq kisianni arsarluni pikkorisunut unammilluni nalunarnersaavoq. Aa. Tassaniippoq aamma suleqatigiinneq qanoq qaangeriaqatigiissanerluni, qanoq taktikkissanerluni pilersaarusioqatigiilluni. Unammisuugummi ajugaanerpaassagaluarpoq. Arsartarpit suli? Naamik, imaattoq. Isigaanga tassami singernera 2012-imi annersikkakku. Anneqqasorsuaq arsarusunnermut ingerlaannaq paarlatsinnanga arsaannarnikuugama. Taanna anniarisarakku aaserli ukiut kingullerlu arsaarami suli sungiusariaqqinngilanga. Uagut kalaallit nuannequterput tassaavoq aamma nunani allaninngaanneersunik arsartartorpassuarnik nuannaartorisaqartaratta illersuisarluta ilaannikkut inuunerpulluunniit akigigallugu, illersukkagut illersortarlugit. Ilaa Hansi Kuu. Aap. Taava. Nuannarisaqarpusi, kikkulli illersortarpigit Kali? Uanga tassa illersortakkakka aqagu unammisussaapput akeratoqqaminnut Manchesterimi. Tassa Liverpoolikkut uanga illersortarpakka. Johannes illimmi? Uatta Liverpoolikkut illersortarpakka. Ilimagaarini arsartulerisaraluartoq. Uanga illersortakkakka. Imaattoq oqorutaa takuakka Manchesteriusut. Jaa, oqorutikka Manchesteriugaluaraat kisianni. Tunissutinukua. Aa, tunissutinukua. Sinnarittarsimassaqaatilinni. Jaa, qujanartoq. Jaa. Ukua unammisussaagakkit uanga. I never sleep alone. Uanga Manchesterikkut illersortara. Kisianni apeqqutaavallaanngilaq uanga kikkut illersornerit. Kisianni Johansi oqaloqatigigatsigu ilaa. Johansi oqarnikuuvoq akeraqarani nammineq. Tassami. Aperitittarpunga, kinaavit tassami. Jaa. Kisianni inuusuttuaraallunga kammalaatima Bjørn Mathiassen kiooqatiginikuusama Ilulissarmiuugami oqarfiginikuuaanga ilaa illit akeraqanngilatit. Jaa, tassami. Akeraqarpunga. Kali immaqa aamma illit aperisinnaagit sumi ilinniarnertuunngorniarpit? Uanga toqqaannartumik ilinniarnertuunngorniarnikuunngilanga GU eqqarsaatigaanni. Aap, aap, aap. Kisianni Enkelfags Gymnasialimi ilinniagaqarnikuuvunga taamaalillungalu ilinniarfissuarmut ingerlaqqissutiginikuullugu taanna sakkugalugu. Ilinniartitsisuuvunga kisianni massakkut allami sulivunga. Aap. René, ilinniarnertuunngorniarfik Aasiaat aamma. Jaa. Ilinnut isumaqartorujussuuvoq. Jaa, naa, tassani, tassa nipilersortarneq tassani aallartivissarnikuugakku. Tassanngaanniit aamma soorlu tummeqqakkut allaanngilaq majuarujoornikuuvunga. Nipilersortarneq soorlu imerniartarfikuinnaq siullermik aallartippunga. Taava tassanngaanniit imerniartarfiajunnginnerulaaq. Taamaaleriarluta tassanngaannaq Nipiaq Rock Festivaliliariasaarnikuuvunga. Qaqqusaalluta. Ja. Aggersagaanikuuvunga. Johan aamma illit. Ilinniarnertuunngorniarfik Aasianniittut ilinnut aamma isumaqartorujussuuvoq. Ilaanni isumalerujuuvoq Aasianni nipilersortartoqarfissuaq. Tikillugu malunnarpoq. Tassa aamma nipigissaallaqqissut taakani nipilerillaqqissut. Pikkorissut. Taakku ilikkarfiunikooriuppoq aamma uannut. Imagaara aamma. Ilaanni. Nalunngikkaanni nipilersortartumik. Taanna illoqarfik ilissinnut soorlu qanoq nipilersornikkut sunniuteqarpa? Soorlu immaqa ilinnut nerini Aasiaat eqqaassagutsigu. Ja. Arlaannik ilaa soorlu Ole Kristiansen, Inneruulat, allarpassuillu soorlu imaattukkut, Qeqquakkut, suu, aap. Kikkorpassuit aamma Aasianninngaanneersut. Takusarlugit nuannertorujussuusarput, ilissikungisaalaarlugit. Taava nuannarineqalerluni. Qanormaa. Ja. Nuannareqatigiillu. Ja, suu. Oqallattaasartorujussuugami ilassiortarlutillu, nuannertorujussuarmik isigisarlutik. Kali ukiorpaalunngorput, illit nuuteeqqamik saqqummersitsigakkit, tassa oqarsinnaavugut misilittagartuujutit nipilersornerup silarsuanut. Ukua inuusuttut saqqummiiartuaartut qanoq siunnersorsinnaavigit taamatut saqqummiiartuaarnerminni? Tassami sinnattortik maliinnassagaat upperalugu. Aamma ajukkunnarpasinngilluinnaqqinnaartuugami uku. Tusarnerlutillu. Qujavunga. Pittarujuuvoq. Pittarujuuvoq. Kali nipilersoriaaseq reggae eqqaassagutsigu ilinnut qanoq isumaqarpa? Nipilersorniakujutaleqqaarama imatut reggaeqalaartumik nipilersorneq atugarivallaarnikuunngilara, kisianni taava nipilersornermik ilikkarfiginikuusama tusartimmanga rytmi taanna tusartillugu imatut ilisarisimavallaanngikkallarakkuuga. Taava tassa nuannarilernikuuvara assorsuaq. Assut nuanninaarlugu, qiimanaarlugu arlaatigut. Taanna pissigaasattumik imaat rytmeqarneq. Guitarerneq. René, illimmi nipilersoriaatsit illit sunaava, tassami sumut qaninnerua nipilersoriaatsit eqqarsaatigissagutsigit? Uagut, uanga nipilersoriaatsit qanoq soqutigisakka siammasittorujussuupput. Ilaana. Soorlu sanasariaatsikka imanna stili aalajangersimasoq atunngilara. Siammasilaartorujussuuvoq. Kisianni nuannaartorisarujussuakka silamiukkuugamik. Tassa taakkua teknikkikujuit imaassinnaasut ilisarnariasaarsinnaasut sanaanni. Taama oqaannarsinnaavunga. Johan, illimmi nipilersortariaatsit suut, nipilersoriaatsit suut ilinnut qaninnerupput? Soorunalimi Renetut ipajaarput siammasikkamik. Kalattuunik, Kalarasaanut, taavalu soorlu aamma tusarnaagassianut ila. Soorlu taalliornialeraangama eqqarsaatigineq ajorpara una imaattuussooq, genre unaassooq, rockiussooq, kisianni isumaqarama genre atorfissaqartoq taamaallaat pisiniarfinni immikkoortiteriniaraanni tassa oqaatiginiarama. Pingaarnerutiinnartarpoq. Kisianni appeqqaaravit Kalattuumi appeqqaarnikuuvutit. Taanna arlaatigut ilaquttanninngaanneerpa imaluunniit qanoq illit soqutigisat aallaaviuva tassani? Ilaquttanneerpoq, Angaaq Hansi. Meeraalluni nutsugiartarsimagunarpoq. Taanna kalattoortarpoq. Taava sunnernikoorujuugaatigut qatanngutigaluniisi. Aamma Uummannarmiu Peter Grønvold. Taanna sunneeqataanikoorujuuvoq. Imannak ajoqersuutsinngikkaluarpugut imaaliussuutit kisianni tusaasakka malinnarlugit ingerlasarnikuuvugut taama. Kali, illimmi soorlu oqarputit nipilersoriaaseq aallarteqqaaravit taanna reggae-unngilaq. Suut ilinnut siornatigut qanikkannernikuupput nipilersoriaatsit? Tassa aamma uanga oqarsinnaavunga siammasippoq, ila kalaallit nipilersoriaaserput taanna uanniittorujussuuvoq aamma soorlu rock pop kalaallit taanna imaattorisaat, nipilersoriaaserisaat. Aamma suut tamarsuisa taamaaliorlugit ila pisinnaanngilakka aamma assigiinngitsut genret atorpakka soorunami uanga. Taava kisianni unnuk manna eqqarsarpunga nutaanngitsuinnarnik atuerusullunga taamaattuinnangajaassasullunga. Aap. Yes. Tassa tallimanngornerup unnuaat, unnukkiarneq, utoqqatserpunga, unnukillisaarnitsinni aliikkusersuisoqartarpugut, uanngaanniillu karsiarannguamik ikiorteqartarpunga, siullermik taanna ilisaritilaassavara. Karsiarannguani tassaniipput iluani. Nuannaralluinnakkatta kammassuatta, Kalaallit Nunaata kammassuaata, Piitannguaq Alaufesenip ilaagassai. Tikilluaqqutigu, Piitannguaq Alaufesen. Piitannguaq, suunnguaq. Assigiinngitsukkaartussaavoq, makitsissaanga pingasoriarlunga, Piitannguarlu pingasoriarluni allanngorumaarpoq. Aana makitara siulleq, tassa Piitannguaq piariilerpoq. Qinersinerup nalunaarutigineqarnerani Qanoruumi atuaasoq. Takanna. Qanoruumut tikilluaritsi. Ullumikkut Naalakkersuisut siulittaasuata naalagaanerpaartaanini takutinniarlugu suaarutigaa Naalakkersuisut ullumikkut aalajangiussimagaat aprilimi qinersissasugut, ataligooq qinertagatoqarsuasi qineqinasigit, utoqqatserpunga, nammineq una isumaga anittooriga. Massakkullu allarluinnarmut mianersoqqussummut saakkallassaagut. Partiit eqqarsaatigisat isumaqanngilaq taannarpiaasoq. Massakkummi salluliuuteriarsinnarlutit qinersereeruit puiussaqaarpaatsit. Qinersereeruit nuannaqqaarallarniarna kingorna nuanniilliutitit saqqummeralerumaarput. Tiguseqqippunga aana. Kanaalerput nuussavarput Piitannguamut, ullaakkut iterniutaa raatiukkut Nunatta Nipaani aallakaatitsisoq. Nunatta Nipaani tamassi tikilluaritsi. Siullermik utoqqatserpunga nuakujukkama, unnuaruna sinnarlukkama. Ataatungilikka, qulaatungilikkali spillerlutillu allatullu iliorlutik kisianni. Ullumikkut Nuummi silarput ajunngitsupilussuuvoq. Anarnaarsuaq takkukkiartortut nalunaarutigaluarpaat kisianni eqqissisimaniaannassuusi. Maani Nuummi peqqinnissaqarfimminngaanniit aamma nalunaarutigineqarpoq equutissianik aallertoqarsinnaasut anarnaarsuup takkunnissaanut, taamaattumik eqqissisimaniaannassasusi tamanna nalunaarutigineqarpoq. Yes. Tiguseqqippunga naggataaq, tassa Piitannguup minutsit naggataat ukua kanaalerput nuupparput, Piggappaami ilisaritittoq saqqummiisoq. Qanormaa. Siullermik tamassi tikilluaritsi. Massakkut kingunaasiit pulaartussaqarpugut, Piggappaat unnuk manna aallartippoq. Taamaattumik ilissi isiginnaartut tamassi neriuppugut unnuk manna malinnaalluarumaartusi, malinnaalluanngikkaluarisi. Taamaattumik unnuk nuannersumik ingerlattussaavarput pulaartoqartarluta. Aamma piumasut aniinnarsinnaapput pulaaraluarsinnarlutik. Kisianni isummat tamarmik tikilluaqqusapput. Taamaammat illit aamma piumaguit pulaaraluarsinnaavutit, ulikkaarussaaguit maluparnaaqqassaaq. Taamaattumik isumalluarlutit koanniarangukaraluaannarsinnaavutit. Aamma utaqqisoqalereernikuugatta taqqama matutukkaasammassuk massakkut naanialissaagut. Taamaattumik aallartinngilaatta anersaartornissatsinnik piffissaqarusukkatta aamma misigisimasoortaratta querusulluta aallartinngilaatta anarusuttuusisungaana uanga massakkut. Taamaammat en, to, tre, erniinnarannguaq periarfissaqalissavugut anariartorlutalu quiartornissatsinnut. Yes. Taamaattumik nipilersuutinik akunnilisoqartarpoq quiartupallak, anariartupallak. Suli, Piitannguaq, 2 minutsit, improviserit nammineerlutit, nujaasileriarlutilluunniit. Yes. Yes, 2 minutsit. 2 minutsit. Ajunnguakka, uangaana Aasianni Nuummut qineqqusaariaasak, tassami. Kamaqqaasakujullunga kisianni pissutiginerullugu qanoq. Ukiuni taamannani meerannguusungali alliartortunga salluliutilerpaanga, suli atugarliorlunga. Kiisa utoqqalissuugut, utoqqaliassagullugu suli qaffanneqanngitsut. Taamaammat Aasianni saassussiartorpugut maanga nunatta qeqqat qanoq illoqarfiit pingaarnersaannut. Qineraluarussinga ila. Ilimannaannaavoq tamapajaassi 50.000-innattussaasusi. Agguagarsissuarsi nunarput pisoorsuuvoq. Taraajartaat minusileriusaartaqartugut. Kammalaannguakkuun. Qinerussinga ila. Pakatsinavianngilasi. Pakatsinartoq alla kisimi pakatsinaqutaaginnarumaarpoq. Takullunga nuffasersimanngikkuma aamma musikigallunga ilassinngikkuma tassa kisimi. Aamma sissuissuasi erniinnarannguaq aamma qinequsaaqatissagut takussuartut tamakku koortillit ila. Pisuinnalissapput, pussertalissapput, sumi tamaani takussaalissapput qungujoreerlutik. Tassami ila uagut qinigagaluaruttaluunniit qungujulaannavittussaavugut, ilassiunnavittussaavugut. Eqqaamallugu. Piitannguaq Alaufesen, qujanarsuaq. Yes. Yes. Maqasunarsimava, maqaasineerullu pissaanera. Nukittoqa, maannakkulli qanoq inuuneqarpugut. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Maannakkulli qanoq inuuneqarpugut. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Eqqaagaangakku utilerama qanoq innersugut. Tikeqqaarninnilu ullut siulliit misigisagut. Qimakkaluassanata pakkusimaarujoortarnigut. Asalluta, eqilluta, alianaarsaarujoortarnigut. Eqqaallugillu ullut taakku misinnaqaat, maqasereerlunilu uteqqilluni nuanneqaaq, maannakkullu misigisagut pilluarnaqaat. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Maannakkullu misigisagut pilluarnaqaat. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Eqqaagaangakku utilerama qanoq innersugut. Tikeqqaarninnilu ullut siulliit misigisagut. Qimakkaluassanata pakkusimaarujoortarnigut. Asalluta, eqilluta, alianaarsaarujoortarnigut. Eqqaallugillu ullut taakku misinnaqaat, maqasereerlunilu uteqqilluni nuanneqaaq, maannakkullu misigisagut pilluarnaqaat. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Maannakkullu misigisagut pilluarnaqaat. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Oh, oh, soorlu pavanersuaq aarsaartugut. Karsi Bingo. Yes, Karsi Bingoinnarianngorpugut, siullermik takuuk, unnuiat aallartimmat like'igut 5400-upput. 5600-iinnarnik ikissimapput, suli taava likeqqilaarniarsiuk, imaluunniit malinnaavigilaarniarsiuk. Taava Ittoqqortoormiut kaajusittakkat toqqarnikuuaa taassuma nunaqarfiilu uani unnummani Karsi Bingomut peqataasussaapput. Imaappoq, Ittoqqortoormiuni taassuma nunaqarfinni najugaqassaatit peqataaniaruit. Najugaqanngikkuit aningaasat uani eqqukkatit tigusinnaanngilatit. Tamarmik unneqqarissaatit peqataaniaruit. Makitsereertussaassaagut, makitsereersimassaagut unnuk bingomi. Attaveqarfeqartussaavugut Ittoqqortoormiunut imaluunniit taassuma nunaqarfiiniittunut, Ittoqqortoormiunut nunaqarfiiniittunut. Tassa imaappoq uani aningaasanik eqqoriassaasi. pinngitsoorani uani aningaasaqarpoq, aningaasat uani ataasinnaavoq, uunga amerliartoqqipput, uanilu. Tassa uani 1000 kronit, 1500 kronit, 2000 kronillu. Kisianni tamaasa eqqorneqarsinnaapput, aamma eqqorneqanngitsoortut allatut iliuuseqarfigiumaarpagut. Sianernerluta makitaasumut. Tassa Facebookitsinni una asseq piissavarput ungasinngitsumik. Tassa Facebook unippoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Facebookimi unnuk bingoqqissinnaajunnaarallarpugut aatsaat tallimanngorpoq tulliani. Taamatut ilaa. Hallo? Tassa attaveqarsimassaagut. Ja, hallo. Aap, hallo. Kina oqaloqatigivara? Kista Simonsen. Kista Simonsen, suminngaanneerpit? Ittoqqortoormiit. Ittoqqortoormiuninngaanniit. Massakkut nalunaarutarsi qassinngorpa? Aqqaninngulerpoq. Aqqaninngulerpoq. Uagut qulingiluaninnguliivittugut. Karsi bingortarnermut isiginnaalaarnikuuit, qanoq ingerlasarnerput nalunngiliuk? Ei. Aap. Taava, pinngitsoornani aningaasinnattussaavutit. Dejligt. Etsi imaluunniit to. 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 Taanna aningaasaqarpoq. 250 kroner. Kista. Eqqorpat pilluarit, tassa taanna toqqammavigalugu aana ooriutit. Kista, ulluinnarni sulerisuuit? Suli, tassa imaannerpunga, paarsisuulaarpunga. Aa, paarserusaartarputit. Taava Ittoqqortoormiuni isseqaasi ulluni makkunani imaluunniit silarsi qanoq ippa? Ottokiitini itterujuppoq, itteraa. Aa. Aputeqaqaasi, takusarakku assini apisartusi, apiuataarlusi. Avilaarpugut. Aa. Ajunngilluinnarpoq. Kista takkuk, aana aningaasaatit 250 kroner paarivara. Ilaqqissinnaavit qaavatigut 1000 kronimik. Ingerlaqqissavit? Misilittagara. Aap. Torrak. Etsi imaluunniit to. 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 Naa, ammarneq ajulerpara. Kista ajoraluartumik uani tigusassaqanngitsoorpunga kisianni. Pilluarujussuarit 250 kroner sapaatip akunnerata tulliani ingerlanerani ilinnut apunneqarumaarpoq. Unnussiorluarisi. Qujan. Yes. Taava. Una Kista aningaasaataa uunga pilaariarlugu. Uaniittut 1000 kroner, 1500 kroner, 2000 kronillu. Aallakaatitap naaneranut uanga toqqorpakka. Tassa 4500 kronit aallakaatitap naaneranut toqqorpagut. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Yes, tassa unnu to naammassivugut ilaa. Tassani aamma makitsisussaagatta, makitsigatta makitaavoq Paninnguaq Olsen. Sisimiuninngaanneersoq. Yes, aallakaatitat ingerlanaajartuaarnerat tungaanut malinnaalluarina. Aningaasinnattussaavutit minnerpaamik 4000, tullia 6000, annerpaamik 10.000. Yes. Nutaarsiassanik ulluni makkunani arlaannik malinnaavisi, Johansi imaluunniit René? Ingasarujunngilaq. Tusagaluarpara qinersinissaq. Taava nunatsinni ilaa. Ja. Aa, ilumut. Eqqaavara, aap, tusarpara. Taava inuusuttut, ilaa politikkimut malinnaasut annikippallaarput. Ilaatigut taamatut oqariartortoqartarpoq. Uanga uppernarsaataasinnaavunga. Timitalik. Ja. Jo, soqutiginnikkaluarpunga politikkimut. Ilaa. Kisianni annertuallaanngilaq. Annertuallaanngilaq. Ja, Johansi illimmi? Uanga soqutiginnippunga, annertuumik. Taava eqqartuisinnaasarpunga inuit assigiinngitsut naapikkaangakkit naapittakkakka. Nunatsinni pissutsit suut pitsanngorsarneqarsinnaanersut. Oqallisigissallugit soqutigisarput. Ilumut tamakkua oqaluuseralugu aamma nuannertaqigami. Taama. Suut pingaartippisigit soorlu nunarput eqqarsaatigigutsigu? Uangaliaasi taanna akisinnaagunanngilaq. Jaa. Jaa. Uanga. Aap. Ilinniarneq pingaartippara. Aamma piorsarsimassuseq kulturi pingaartippara. Nuannarisorujussuusarpakka inooriaatsit assigiinngitsut nunatsinni tamatta inissaqartitaagatta. Taava. Aap. Assersuutigalugu aalisartut, piniartut, tamakku najorlugit ilinniarfigalugit aamma pisarpakka. Taava soorunalimi aamma inooriaatsit assigiinngitsut. Soorlu sulisartut. Aap. Ila. Oqaloriaravit. Aatsaat tassa qaattanut pulilluarput. Aap. Tamakkua malinnaaffigalugu aamma nuannertaqigami. Ila. Imanna ulluinnarni nalunngisaarfigivallaarujussuanngikkaluarlugit, oqaloqatigiissutigalugu nuannertorujussuuvoq, soorlu pulaffigilluarlugit suut aaqqinneqarsinnaappat. Eqqarsaatersorujorlugit. Nuannertoq. Neriuppunga aamma inuusuttoqatigut, qanorluunniit, kinaluunniit, sumiorluunniit qinersinnaavarsi, kanngunanngilaq, qinersinissarsi eqqaamagisiuk taamanikkussamut. Aamma ippassaq arnat ulluat. Arlaatigut ullerini malunnartippiuk arnat ulluat? Naamik, imanna malunnarterujunngilara. Aa. Ilaananngilaq. Imannak oqartoqartuagassi illarnarigiga. Ippassaaniuna, ippassaq. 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 Suu, ippassaq arnat ullut, ukiup sinnera angutit ullorisarami. Ja. Toqqagaqaruat taanna. Naa, arnanut akaarinninniarsarinngikkaluarlunga. Ja. Illarnarinnarigaanni. Johan Schiødt, meeraqarputit aappaqarlutillu. Taava arnat ulluat qanoq malunnartippiuk? Aatsaat ullaakkunaasiit iterama mobiilera alarmertoq Facebookimi aatsaat paasivara arnat ulluat. Kisianni massakkut aapparisara tunivara. Soorlu qiviarpisi? Ai, ai, ai. Naasunik. Aap. Viinninnguaq, sukkulaannguit. Tassa errorsissuttarmanga, nerisitaralunga, isumassorlunga. Aamma qaa. Hansi Kjærulff, illimmi arnat ulluanni sulerivit? Sulerinngilanga, napparsimagama. Napparsimavutit. Kisianni malunnartipparput. Nallinnaqaanga napparsimagama, soorlu angut napparsimagama nallinnartarmat. Imminut nalliorujussuarput. Arlaatigut malunnartittarpara ila tassami, siornatigut arnat pisinnaatitaaffimminni sorsuutiginnillutik ullorisaramikku ila. Kukilerivunga imminut arnaasaarujoorlunga. Naa, kisianni imatut uagut atugarinngilarput ila ullut tamakku. Ja. Ullorpassuit, sorpassuit ilaatigut eqiagisaratsigit, ullorput ingerlaannartarpoq. Tamatta naligiimmik inuuniarsarivugut ila immitsinnut asalluta errorlutalu imaaliorlutalu ila. Kisianni ima pisariaqartarunarpoq allatut isigalugu soorlu ullorsiorfiunnaannginnami, festerfiunnginnami imatut anguniagaqartumik arnat pisinnaatitaaffinnut tunngasumik isummersornissamut, nipiliornissamut, akerliussutsimik takutitsinissamut tamakku ullut sanaajugaluarput imatut nalliuttorsiorfik, viinninnguamik tunilaassavakkit unnugu imaattussuuvoq. Taannaaqqissagunanngikkaluarpoq. Ja. Torrak, Johan Schiødt, piareersaratta aamma ataataanerit pingaartillugu oqaatigivat. Suu. Qanoq pingaaruteqartigiva ilinnut taamatut ataataanerit? Inummut. Meeqqamut taamani nammineq pilersitsineq. Kialluunniit ataataasut suliarsinnaarpianngilaat immaqa pingaarutilerujussuuvoq. Tunniussinnaasat annikippata annertuppata. Sinninnermut tunniussinnaagaanni taanna pingaarutilerujussuuvoq. Ataataanna nassuiagassaanngilaq aatsaat inunngormat misigissutsit misiginikuunngisaannakka nutaarluinnaat. Eqqarsaatigisarnikuunngisakka pinngorpat. Soorlu mianersornerulerlugu. Immaqaluunniit serniginninnerulerlugu taanna nammineq automatiskimik takkunnikuuvoq. Taava inuunermi pingaartitat allanngorpat? Qanoq taasariaanerpa inuttut nammineq sorsuuteqarpugut tamatta. Ja. Taanna. Uani, ja, meeraqarneq uani tikeriartigu ilinnut qatannguteqarneq, qatanngutigiinneq qanoq isumaqarpa? Aa, naa qatanngutigiinnermi tassa nuannertaq. Aleqanngoraa saqaara. Tassuma nukissannik tuniorarujortaraanga. Allamik ajunnginneqanngilaq. Inuuninni allamik ajunnginneqanngilaq. Ai. Hun er den eneste pige for mig. Aap. Iluanaaq. Tassuugunnguaq Facebookimut apeqqutit tikissavagut. Nipilersortugullu torrassuarmik akunililaassapput. Yes. Tassa Renemut Johansimullu apeqquteqartoqartussaavoq. Biilimartisista, naamik utoqqatserpunga aana, nassaarilaariarlugu. Nassaarigaluarpara aatsaat qanoq. Biilimartisista kikkut inequgaasigit? Siullermik Johansi. Meeraagallarama inequgisara siullerpaaq Titanicimiit arnaq. Illimmi, Rene? Ukua tegnefilmini inequgisaqaguittarnikuuvunga aamma nikillunga. Kisianni eqqaamavara soorlu apaleraangata imminut assersortarnikuullunga isigarusunnagit. Sooruna meeraanissinni inequgisaseqqaagisi, kia uani aperigami. Nå. Kikkut inequgaasigit? Suli inequgaa. Atagu eqqarsalaariarlunga. Nalu toqqaannaq akisinnaanngilaq. Aa. Naa, meget underlig smag, synes jeg. Apunnguaq Schmidt aamma aperisimavoq Johansimut. Aqagumut piareerpit unammersuarnissatsinnut? Qamuuna piareersarpunga nipaattumik tassami. Qinngasaarinaveersaarlunga utertoortuaannarama. Apunnguaq Facebookini ikkussinikuuvoq kingullermik United iluatsitsimmat. Qinngasaaraluni. Aqagu akitikkumaarpoq. Nathan Berthelsen aperivoq aamma qanoq ittut nipilersoriaatsit nuannarivisigit, Rene? Siammasissorujussuuvoq, soorlu sakkortoorujussuarnik sallaattunnguanut nuannarakku tamaasa. Imannak ima toqqaannaq oqarsinnaanngilakka tassa imannak uku nuannarakka. Tassa taannaannaq. Imannak siammasittorujussuuvoq. Ja. Johan Sillum. Uanga assersuutigalugu ulluni makkunani 80-ikkornisat. Ja, yes. Ja, ABBA tusarnaartorujuuakka, taavalu Queen, Bohemian Rhapsody, taanna erinaq pikkunartoq assut. Ullut tamaasa tusarnaartarpara. Hans Ole Petrussen Renemut aperivoq, kiap guitarernermik ilinniartippaatit? Imminut ilinniartippunga uanga. Jo, soorlu patiffiit siulliit ilikkaqqaakkakka, anaananninngaanniit ilikkarnikuuakka. C, G, F-ikkut. Taakkunnguit. Anaanama ilikkartippaa. Taanna nammineerlunga paasiartulerlugit. Okay, F-i aamma kananiitinneqarsinnaavoq. Taava A. Imminut ilinniarterujoorlunga. Johan Stenholt Christiansen aperivoq. Unnugiamut pulaarluni qanoq ippa? Unnugiamut pulaarluni nuannertorujuuvoq. Suu. Pissangaloornikuuvoq. Tassami tassanngaannerussaaq aperitinnikuugama. Aap. Taava piareersimaffiginngikkaluarlugu kisianni aallartereerluni ajorpinnga. Aap. Johan Poulsen ilissinnut marluullusi aperivaasi. Utoqqatserpunga. Taannaqqissaaq apeqqutigereeraluarparput, allamut ujarlipallalaariarlugu taqqilannguaraaritsi. Kammalaat Johansi, suli illartaqaat. Rasmus Eliasen. Aap, assut. Oqaluttuassartaqarpoq taanna. Aap, qanoq tusalaarsinnaavarput? Aap. Arsikkaangatta, soorlu uunga Ikerasammi. Aap. Uummannami GM-imi anguniukkiartaratta isikkami. Taava Upernavimmi aamma tikittarami. Aap. Avanngaanniit kujamut Uummanniarlutik anguniukkaangatta ilaanni atuarfimmi imaluunniit timersortarfimmi ineqatigiittaratta najugaqatigiilluta. Taava soorlu arsaaffimmi unammersuartaraluarluta killissaa tikillugu kisianni aamma arsarnerup akornanni sunngiffimmi ataatsimuualaartaratta. Aap. Illarsaarulluta. Soorlu illarsaarisulerluta. Illarsaarisoqarpat. Taava illaqqaartut immaqa illarsaarisunngorluni. Aap. Taava qujanartupilussuuvoq Rasmus. Rene Siverine aperivaatit, saqqummersitsissavarpinngooq. Neriuuteqaqaanga. Ima ukioq manna kammalaatima anguniarsuarpaa. Kaaleeramiat. Marluulluta bandeqaratta. Titarneq. Taama taasarpoq. Titarneriunngitsoq. Aap. Titarneq. Taanna. Imaattoq saqqummersitserusoqaagut. Kisianni imannak atuarninnut aporfiusinnaariasaassappat kinguarteqqittussaassuara. Allatut ajornaqaaq ilinniarnera pingaartinnerugakkit una saqqummersitsiniarnissanninngaanniit. Naggataaq apeqqut Juaansi aasamunnguit Ikerasammukassamaarpit? Aap. Ikerasammukassooq kinaani. Utaqqilanngunaat. Uani amerlaneq. Ajunngilaq. Uani amerlanermut takutissaarput, ajunngilaq, aap, takutissaarput. Ikerasammukartussaavoq. Isiginnaarput kisianni, ja. Aa. Tikkuarlugu. Yes. Facebook. Aa, ja. Facebookeqarassi, ukua akinngisarpassuasi marsiataalaarinngarumaarpasi. Aa. Uani unnugiami. Ilaana. Assorput. Aamma kammalaatinnut oqarumaarpusi unnugia likersinnaagaat. Aa. Ja. Ilaana. Yes, yes. Aa, likerniarsiuk. Nipilersullammannik, nipilersortoqarpugut, Hansiukkut inuusukaanni nipilersoqateqarpoq aamma pulaartoqartarlutik. Kali Mathiassen, unnuk manna pulaartoraarput, takanna. Yo, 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 yo. Rappitoqaq aallartippagu, nipilersuutaa kukusunngorlugu, erinarsornera allanngorlugu, taamaattorli una nutaanngorlugu. Soormi taava nikallusapi, asuersaarnermut sanguinnarlutik, periarfissat nerineqqilutik, tullissaanimut misiliumallutik, sanikkipigit kitakukkisugakkit, pinngitsut qiviartarnagit, meeqqerivilinissaqanngitsutullinngaannartortut nipilersorigut. Soormi taava pisuutippigit, inukitsunnguummat nikassarlugit, aningaasassat nerineqqilutik, uffa namminersornerulernikkullutik. Yo, illit taamak isigisaqareeruit, paruarumaarpat, maani naamik suqutiginngilatit, misigisaqaleruit, illit taamak misigisaqareeruit, paruarumaarpat, maani naamik suqutiginngilatit, misigisaqaleruit, Rappitoqaq siuarsaasoq qimasiallaannaq nikallussanngilaq, sapinngitsut iguissapput tuninngaannartut pisaqanngillat. Ulloq aallartippat uipugut, allanik siulliusoqassanngilaq, sassartusanikut taqisutalaannarlugit, aqqusinermi ilasiorlak, tigikkitalak, kinalak, kiqima, kitakujumasaminnik takujumaarput. Rappitoqaq nukittunersaammat imasiallaannarlu anginngimmat, pingaaruteqarmat, suaaruteqarmat, nikeriarneranut malinnaammat, oqariartuutaa paasineqarumaarmat, tuningalersunummi tallilerumaartumik. Maani naamik suqutiginngilatit, misigisaqaleruit, illit taamak misigisaqareeruit, paruarumaarpat, maani naamik suqutiginngilatit, misigisaqaleruit, illit taamak misigisaqareeruit, paruarumaarpat, Rappinutaaq aallartippagu, nipilersuutaa kukusunngorlugu, erinarsornera allanngorlugu, oqariartuutaalu sakkortusillugu. Qimaananakanna sapernakuninna tasasiinnissannut nikallornak. Illit taamak misigisaqaleruit, rappinutaaq siuarumaarpoq. Maani naamik suqutiginngilatit, misigisaqaleruit, illit taamak misigisaqareeruit, paruarumaarpat, maani naamik suqutiginngilatit, misigisaqaleruit, illit taamak misigisaqareeruit, paruarumaarpat, maani naamik Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Yes, utoqqatserpunga ukorsiaa. Toqqaannartumik aallakaatitsigatta. Taava aallakaatitsisut qamanittut ugguuna kisianni tusaajunnaariataarput Hansiukku misiginikuuiuk tusaasaaruteriataarlutit. Ila, ila. Siorsorujussuaneerluni. Tupinnartorpaa. Taamaalisoortungaana uanga. Tassa makitsisussaavugut unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Theodora Zeeb, Qeqertarsuarminngaanneersoq. Yes. Tassa taakkua unnuk 1, unnuk 2, unnuk 3-mi, unnummut peqataasimasuni makitaasut aningaasannannissaat sammilerparput. Uanilu fjernsynimi uanertanni makitsissutissarput aajuna nuivoq. Tassa unnuk 1-imi makitaasoq eqqaamanerluppara atia. Naasunnguaq Petersen Thomassen Nuumminngaanneersoq paasiniartussanngorparput 6.000, 4.000 imaluunniit 10.000 tinnannersoq. Unalu makitsissutigisartagarput. Makitsinialerpoq. 4.000 kroner. Pilluarit, Naasunnguaq. Taava unnuk 2-mi makitaasimasoq 6.000 tinnannersoq imaluunniit 10.000 tinnannersoq paasiniartussanngorparput, tassaavoq Paninnguaq Olsen Sisimiuninngaanneersoq. Makitsissuterpullu aajuna piareerpoq. 10.000 kroner. Paninnguaq Olsen Sisimiuninngaanneersoq pilluaqquarput aammalu aatsaaqqinnaaq makitarput Theodora Zeeb Qeqertarsuarminngaanneersoq 6.000 koruuninnapputit, pilluarujussuarit. Tassa taamatut unammeriaatsit assigiinngitsut ingerlattarpagut unnugiami. Tassa aallakaatitsinerup ingerlanerani sineriammi suminngaanneertut. Taava kisianni Karsi bingoraangatta aalajangersimalaartukkut annertunik imaat makitsisarluta. Taava massakkut naggasiiartuaaleratta, inuunermi pingaartitasi immaqa eqqaalaarutsigit naggataata tungaatigut. Johansi, illit inuunermi pingaartitat sunaava? Ernera. Ernerit. Suu. Illimmi Erini, inuunermi pingaartitat amerlasinnaapput kisianni. Ja. Suna pingaartitatut taasinnaava? Ilaquttakka. Pingaarteqakka. Pingaartumik aleqaanga. Ja. Taanna naqissuserujussuarsinnaavoq aleqangatut. Naa, asanaq. Suu. Beatlesikkut aamma illit nuannarisorujussuuvutit, Johansi. Aap. Ulluni makkunani aamma aallutilerpakka. Netfliximi isiginnaarakku piviusulersaarut qanoq pinngoriartorsimanersut. Tassami. Nipilersoriaasiat taamani nutaaliorujussuarnerat. Tassami. Taamani nutaarujuuvoq massakkut kingumut qiviarut traditionit isigisartakkagut. Oqariartuutit taama soorlu asanninnermut tunngasut. Nuannarisorujuuvoq. Rene, cafétuami appisimaaravit qatitukannilaartorsuarmik erinarsorputit. Suu, suu. Tamakkuninnga aamma tusarnaartarputit soorlu, qanormaanna Rene taanna ateqarpa? Suna. Can falling in Can't help falling in love with you. Ja. Suu, taanna. Nuannarisorujuara suu. Mikillunga tassa tusallattaareernikuugakku. Taava nipera taakkununnga tulluarsinnaalluni. Nuannarisorujuara tamakkuninnga. Qatituumi aallartikannilaarsinnaaviuk immaqa isiginnaartut ilisarilaarniassavaat. Wise men say. Yes, yes. Tassa nipilersoriaatissinnut sunniuteqarpat soorlu illit immaqa Beatles eqqarsaatigalugu? Tassami ilaarnagit. Ja. Kisianni bandiunerat, atanera imminnut. Taanna isiginnaariarakku eqqarsalerpunga katerserusullunga nammineq. Soorlu pilersitseqatigerusussinnaasannik ataatsimoorussamik. Taanna sunniuteqarpoq. Sumut killippa taanna? Massakkut Jens Ederlu aallartikkatta, demo. Naqqani aallartillugit suliaralugit. Taava kisianni aamma ilaavoq. Suu. Aap. Taava nammineq qanoq kinaassuserput, nipilersoriaaserput. Atorlugu. Iluarisatsinnik isummersoqatigiillu taanna. Uanga soorlu pisariaqartillugu massakkut. Uani illimmi soorlu taamaattut ilinnut arlaatigut sunniuteqarpat? Nå. Nipilersoriaatsinnut. Naluara. Imannak toqqaannarlugu oqarsinnaanngilanga ukuninngaanniit una inspirerigaassagut. Kisianni oqarsinnaavunga, unnuk manna oqarnittut silamiukkunninngaanniit ilisarnarsinnaapput. Kisianni imannak toqqaannaanngilaq. Nammineq aamma uagut iliuuseqarluta allaanerukajaamik sanasinnaasarpugut. Illinngooq aamma aperisoqarnikuugami tamassinnut qititsissamaarnersusi illerni arlaatigut. Suu, suliuna uanga ullussaa nalunngilara, imaassinnaasoq marsip naanerani, marsimi weekendi kingulleq. Imaluunniit aprilimi weekendi siulleq, appissuugut imaattumi, kalisitiinaaqqami. Illimmi Nikeraasammukaarunga aasamut qititsissamaarpit? Ilimanaq. Aasakkut apersortit qeqartut. Taakku qaqusaagami nipilersorfigisarput. Aap. Kisianni aamma qanittumi. Aap. Appissuunga IT-79-ikkut katersuiniarniartut. Taakku kalappataani atuiffigerujussuaq. Kalappataasuuppat? Tassa kalappataat tamakku oqaatigisarpaat suaasaqarput. Aap. Kalattuut mitsimaat taava qitittakkat taama. Aap. Tassa avannaamiut immaqa ilisarinerulaarsinnaavakka immaqa nipilersortakkatsoq. Suu, qaatuussakka. Ja. Yes. Qujanarsuaq unnuk manna aliikkusersoqatigiissinnaagatta Johannes Sigurdsen aamma René Brandt Lystrøm, neriuppunga siunissami iluatsitsilluarumaartusi, nuanneqaaq pulaartoralusi. Qujanarsuaq. Taamaalilluta aamma uagut maani unnugiaq naammassinialissavarput. 4.500 koruunit eqqugassanngorput sineriammi suminngaanneeraluarulluunniit. Kisianni Facebookikkut peqataasinnaanngilat. Facebookikkut ingerlannavianngilarput. Eqqaamallugu SMS 1717-imut unnuq bingo allallugu 4.500 koruuninik nassinnaavutit, soorlu kanani allaqqasoq, taanna SMS-erfigissavarsi. Unnummut qujanarsuaq, tallimanngorpat tulliani takoqqissaagut.